merongo ebere n'etano omutyenyo gatatu mwaka w'ekiro bubere ne merongo ebere na inye nigo yaragire Chinsa Isano na ebere cyabono mugaso leterana enkoro kwa Job Maangi no toko bwaterana nere linde kwene kichibi chechibo igo namaliogi abera wikera asenchero wikera yakoro kwa Sara Momanyo yokwene kingankonyoro le chibi chechi wetera ase omono imanyerero ni gakoro kwa Lydia Mose nkwira nande ase kaketerige tambe mekuba manyina ali abega gwateka korwa kiete Chinsa chiamambi wikera bono mugaso. Mwanchu murilia Amayia nigotoko yataka korwa ase county ya Kisii ase omwaziri boborendi bwa imekithure kindiki abagawekera ime ye county ya Kisii na boigo gotarera echera elia yabasibwa ya Kisii ase abagakwene kinga una nigo echera eyura abege kunganyigwa ase amatuka abwangoiga elinda kwenda nalibagali abene ase obwagachi namagenderero ye serikali boigo nigo mwaziri boborendi bwa imekithure kindiki abagawokwanera igoro yobu wagachi wechinyomba ase rigo lirike obogendrete ase enseme yu asate banga asama tuko abwangoiga nigo chinyombe chirabe chigo tabuki welinde kwa naliba gali abene asi abo bisabe serikali nabo igo bali bakora emirimo ase county konyora obumenyo bwabo. So this morning I'm happy to come to this facility. As I've said, we are relocating it. There is a bit of progress in terms of that work and the national government to put up infrastructure which is more appropriate in the middle of town where this facility is now. We even have a project which had been started here under the affordable housing program which is 70% complete, right, I think behind this block. We are also we'll complete it because it will be used one way or the other by either the county government or the national government to accommodate public officials and other members of the Kenyan society who require accommodation under the affordable. Ete ase taro yo mwaziri woborendi bwa imekithure kindiki nigo ekero abaga kwana ase echera yabo songo abaga tebabuna nigo bono ekuro enchindi yabage korwegwa gochia ase bali bagoturubania omorembe nabo igokoreta chibura buru ase emeyega ya kisiasa nabo igo eliamatanga nabo igo abengi bamarua naba onia amarua atanchiri bunamba chikwererwa egetambokero kere egetindi onyembali ko chigonchurelia na gotiga amangana anga bunayo. Or disruption of public meetings and those leaders who are using our young men and women to cause chaos. The culture of intolerance, violence and goonism is a matter that is worrying us as security people. As security managers, we are not interested with the political persuasion of the offenders. If you break the law, it doesn't matter your political persuasion, we will arrest you. It doesn't matter your status in society, we will arrest you. Urban centers, but also in rural areas alike. So we made good progress here in Kisii. I think akora unomo waziri otenenerete oboerelia ase serikali Eliud Owarlo na boigo abaralia abasani nenka yoyo kabeire omuralia obo station ya NTV ritatinina nigo baba wikerana ase gesasimero kia Holy Basilica ase baba korwa amagomba abona korwa amasabuguchia asenka yanyagosira ase baba kumuinyura bunwa omonto obwantete abantu rokora emirimo yaje ase oboikeranu na oteba ogosira kwaya bono nigo kwabere gotigali bagali nene ase ensemo yoburalia ime yense ito ya Kenya. Rita, when our paths first crossed, your beauty, hearty laughter and warm heart touched me. You are also the most stubborn person I ever met, principled in your beliefs. Nina,
Last Sunday, your phone stopped ringing. Your passing has left a void that cannot be filled with a very heavy heart. A final farewell to Rita, that we all do so safely, in the knowledge that each one of us had a shared memory with her. So we go to celebrate. Obusiogochia asa mangana arengete obochino wono nigo ekiombegete nenerete abaskofu edini yaba Catholic asomono abekenyamuriro Kenya Conference of Catholic Bishops babeire bakorua ogosaba gochia ase serikali naboigo abanyagitari gotwara okoigwanana nechinkwana bwangoiga elinde gokonya abakenya yemaga yomogiro yobo banyagitari koirera abanyagitari naboigo abarwaire bali bakurigia obobwene bwabo korua asinyagitari tia serikali gochandika mono ase omunyakirogo bwekiombe ekyo kyaba Bishop Asamarieta Martin Kivuva abatabanga enjera yoka baraba gosonsora enganeye no wikaransanse naboigo gotwara chinkwana chokuiwanana. Always the best, tulisema hivyo. Na naamini kwamba suluhu itapatikana. Nasi tunaomba serikali tafadhali msiweke shingo ngumu kusema mpende msipende. Hii si njia nzuri ya kuleta maafikiano. Kwa hivyo kama kanisa, nia yetu ni ile nia ya mwananchi anayetaka hospitali zetu zirudie kama kawaida, ziwe na dawa, ziwe na wauguzi, kwa sababu hawa wakigoma, hasa public hospitals, mwananchi wa kawaida anaumia. Wengi utegemea dispensary hizo za Osionigo ensemo yaba governor inse yobomo wa Council of Governors bandete korua ogosaba gochia saba nyagitari koirana ase emerimo ekiagera nigo bagendrete gotegerera ebiruru byabo ase bono igabatabirenga nigo omogiro yoberwo kwirira abakenya abange gochandeka nabo igosabanga ekero bagendrete kurigereri nabo kumolekera amangana yo nebwendrete abanyagitari abo koirana ase emerimo ase kolinde ensemo yaba gitari babere batababuna bari gochwirana emeremo goikera eserikali abere goikerania okugani kwabo naboigo amasabo abo inse yomoroberio o collective bargaining agreement. It's a way of making a statement. By now we have heard you, not only hearing you, we have felt you. We know you are crucial, we know your issues are not being met, and there is no way we can work retrogressively or any other way. We must work to ensure your end of the bargain is met. Lakini na nyinyi rudini kazini ili watu wetu waache kukufa. Ready as a government to cooperate, but it is not possible to do it in one day. We must have a workable solution where we must trust each other. Tukisema internship tutafanya within the month of June, ama ifanywe mwezi wa August, kwanza kulipa ndio tupitishe budget. The union should understand. Sema universal health coverage hatuwezi waandika na siku moja mpaka ikuwe graduate. Osionigo eserikali aberege ko mochigwa ase okoiraninse chibesa chikwena no gochia ase chiskuru gochisira chiria asumono wekenyamorero chikoro kwa capitation fees ase bono iga enganeye ekocha chinga kibono iga serikali naboigo ense icho ya Kenya endrete gwetira chinga kichire chinkongu ensemo ya uchumi kago kwana korwa ase ensemo ya Nyeri omokonyi bomugachi wekiombe kekwegerera aboro kiwa abalia abes primary ase monobe kenyamero nat Kennedy Nyamwanda nigo aberega komochia boigo ekiombe keliage kolika aboro kia gya TSE ase okulika omubaro omoke bwa aboro kia ase bono babero sabanga tige serikali ebege gotegerera na boigo koigwa ebiro by'ekisukuru na boigo aboro kia ime yense ito ya Kenya. As not, we are saying that the capitation per child, it is either increased or it remains where it was, but not decreased. We are going through very hard economic times. Very hard economic times. This is not the time you can reduce capitation. This is not the time you can say that you have reduced capitation per pupil from 22,000 to 17. No. Our teachers who are left out are very many. Promoting only 36,000 teachers is just a drop in the ocean. And just a drop in the ocean.
Our teachers who deserve promotions, who have stagnated in one grade for many years, are more than 100. And therefore, let TSC not hide behind the budget. Because you cannot summon us and start asking us about the data, which you can easily get in Teacher Service Commission. We don't own data. We read some mischief. Kabosenigo ekiombege kwegerera abalendi ebebi babantu nyene sechi kampuni au imeyense cyo Kenya bagenda kwemurunganeria enchera obolendi naboigo enchera abalendi abogendrete kumulekiru naboigo kuligererigwa nabantu babaligeti sebono babarachi gutwara omusangerekano omonene chitariki emeronge tato omutienyoyo sebarachi kokwanera igoro yechinchera au barabe na boigo gusira na irinda kwene kinga babiri bakoyegwa engeli boigo nigo baba gusabanga tiga eserikali ebege kwene kinga ogoikera ni gukore anemono asugwakanwa emeshara yekerengo yechiribu emerongo etatu aze abalendi bonsi ime yense yaito ya Kenya. Solidarity forever, for the union made us strong. Slavery inaisha tarehe 30. Nataka niseme hivi, hii safari ya reform katika private security watu wengi wameparticipate ndani. Kuna employers ambao wamesupport union by deduction of union dues. Mungu abariki hao employers. Kuna maaskari ambao walijitokeza angalau wana minimum wage, lakini wanaleta check off pesa kidogo kusaidia union ili kudrive mambo ya reform katika private security. Despite being paid peanuts, you supported the union and reform agenda. Wanchumulelia on Ndizi TV oroboti urorengete chisemino tuwikira omweli wa mangana magia Chinsa Isano na Ibere chiabono mugaso korende kira chikoraga Chinsa ikomi mochikomera na nere Dorcas kemuma elinde abega komamanyia na ralia berga gwateka koru Chinsa chiamambi gwikira Chinsa cha ikomi yabono maragoba letana nkoro kwa job Maangi no twabere tukubwatera na nere elinde kwene kichibiche chiboigo na mariogi abera gwikira senchera yobwekera nigakoro kwa Sara Momanya yone kinga nkonyorore chibichechi wetera ase omunwa bimanyererio nigakoro kwa Lydia Mose wekera chinga kichinde nabatakeire oborigereria obuya imea Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii.